Puila no ang daran yang tui chotono no kaisa message rina musung. Hamjakgwi honoi kebo ni bagui kebo live no Nosto ta khwlai di. Ang butini obo hai jung jalok laijak ungmani bagui. Nung Porina hingke aing nogo ang Bwkha thangpai di nung ang wai tongna hingke Pora yakari rudi hinai. Ang hamjakma bagui bono bwsai hin songnama bagui ang Pora no yakari marikha bwsai ni choice khlai. Tabuk Pori hui tongkha ke ang ani live o kaham kurungge no tongun man khamon. Ani obo hai bol hai kebo tang thun kebo buri rok tang thun. Chela rong ni bagui Pora ta yakar thun obo simin chana musung ang. Sikang no sairi nai hamjam boring bagi kebo Pora yakari tar ti tangi hingke norok ostri no khanai aro kebamat wan sumuti siremung kotor manai video no script khai kari naidi khoroksa manai buri chino saka bo chela khoroksa bai kubi Bwkha bai hamjagi a chelani kopene Pori toma jora Pora yakari chelani nukhungo thangbo tongikya bisini eba 2 bosor phia ba chela tabu hinke o burino sak nangya salpurum yakti se boi breakup eba kagenyo rika hinke amsuk jora khanoi noro wansugi sachiri aro sabni losengkha je chelana hamsugi a chelani kopai Pora yakari bobane kajana hani thang tongi mani se 2 bosor oloke chela tabu e burino breakup khlai kakse risu tabu yang burike live no songkha Porina musumbo Pori malia आप बगे और मुनाई बरे चिना बिनी सीक्रेट उस्तरी शेयर कला क्या बोचे लाइफ नि कोतर मिस्टेक खनामा कहा के बो चला एबा बरे हम समा बोरिंग बगे और मिस्टेक सामुनो ता खला तो हुनै और कोकनो सावि खनारगा सो अब जतो साइमना बगे ए सीक्रेट ला तेरे चैनल पानी सर कामना ति जतो बुजि मानै ए नंगबो निनि कपाल बिरमान मानि तमनि दुख मानसक फाइमनि Bwkha नि कोक समय शेयर खाननि मुसुंखा हनके डिस्प्ले चिनि फेसबुक और इंस्टाग्राम आदि नुगि मान खना आबनि लिंक डिस्क्रिप्शन रिजाक आईटी चिंगमै करंगि मानो Sikang sini mung sanai jino tini istri hornai menai beri mung sana thalia bat kami ingka mari hatuk Bwkha ni religion Christian je celani bagi bini live Nosto khayo a celani mung bo sana thalia bini kami hinkai Rotonpur Jomiya colony religion Hindu tabu jeng o jagao religion ni kok tangi mention khlai kok saka hinba video ni pathogo joto kahamge saimanai Pulia sikang celabai beri Facebook ti chinilai number nawi dol hninya kok sai tomani olo truk Bwkha mani hamjelai thanga apuru khorok ninya religion ni kok singlai mani ajra beri saka angle Christian se olo pano Christian no tongnai te chelaba saka angle Hindu se haipano olo nini bagi Christian hapna naki hapnai abo hakina khoring khabaksa bujlai hamjegi kok sai tomani 9 man eba 9 mas olo chela ob beri telang thanga borni nogo te chelabo a beri nok rogo pulia jora thangi berai rok phakya khorni abo hakino thangla sike toma bisingte Kuni okra borok joto saimone chelabai puri permanent khai tonglakhya apro puri class 11 pass ngai class 12 pori tongu and khorni kaham kering toma bisingtina buri class 12 pass kalakya ajra burni buma buha boring besajak obrino saka college admission ange kaham ke porti ola porarok pake norok kneino kai rinai hine te buribo buma buhani kopai college admission ange kaham ke porna rok wansuk tomani Bwkha bisingo phiaba apurno aing chela saka neng ano hamsaka hengai pora yakare ani nogo phasiri te Porina nangliya tangi hengai neng college rogo admission ange porikhai alka chelabai malai hamsagi thangne che chela richi nama tarti burino o kok saka ta por dihne haipono jodi neng ani kok khanaya nini ama babni kok nawi college porika hengai neng bai breakup aba kakla chine chela aba hai kok sa ka nei doita option rika burino abagai buribo a chelana kubi Bwkha bai hamsak toma tarti o chelani kopai Pora yakare chelani nogo aba nukhungo thang tongi kya plus college admission angma salo burni dol rok o burino bar call message khachuka joto dol loki baksa college admission angna bagai phia ba yango buri dol ni call message nugibo mungsa respond Liya kubi hamsak thani a chelani nogo tongi bini imang and buma bufani imang rono yakare khibirika mane ke sacrifice khlakya aba hatya chelani bagai te buri pulia a chelani nogo thang tongi pro ekdom kahamno tonglai tomani ba truk a chelani behavior tomungsa muro change sange tabu hinke deli buri sak nangya yakti se buwo kutumang bisini eba 2 bosor jora lakhya mane buri ekdom tekto bezal kosto khlai a chelani nukhungo eba nogo 2 bosor tongi tongka aba hatya oke phaditisa chini main story buri atike a chelani nogo bisini toma olo lai thangsa 31 March salmari buri GB hospital thanga tangi hinke bini bani sakhamya angmano nanyani eba logirina bagai yagulo bini chelabo GB hospital thanga chuak nangi cafe khlai phiaba a hospital bisingono khorni malai chelabai buri kok salai thani kok kisa bujilaima phere walai lakya a bagi chela hospital ni direct nogo thangai
o Porina pumano call ke saka nor ni busa sugbai angte tong Liya kagle sinai janje lama tong sinai plus o Porina bo message khlai saka angte nono hamjakya nungbai tona Muchungwi nini ri dress ro phai telang phaisidi nono te samung nangya nung Borok jaya agi ani ex girlfriend nin sepono Borok kaham chela abotwi ke bini hamjam bore or Porina pumano kakna bagi tom kirui kok sahorka haipano a jora bore bini chelano hamjak toma bagi bar bar call khai kaham ke bujirena try khaichuga Piaba, cela call receive kaya ignore khalai tongka and abri next day henke buri mokol mukti kuplongke a chlani noko thange kakna Muchungwi tutino Bwkha kara khalai bini joto ri dress rok nahari tabuk noko phai tongpakya buri a jora cela nokui tongphono mungsa kok se burino manabo khalai sakna yakheno tongka but abri sali satam oloke cela tabuk tese o burino call message khalai ringi tongjabka noko phiroke phati kise misa kok bangi wale mabai atike kagi thamani chaya nung tesa ani nogo kifli phadi te Christian yakari Hindu habdi nung Hindu habke ang nono kebama hamsam hurinai nung bano kajane abagi nung Hindu habdi chela barbar atike sahari tongka burino haipano yang buribo tabuk hinke te thalia Bwkha kara khlai nogono tongi tongka tangi hinke abodi chela bai tongi ani imang te future bo Nosto Ungkha tabuk se ano amsake sakna ya kostero lachimuri phayo kajak pake angtebo birman kosto mane hene buri a chela bai te thana gosilia sakni nogono tongi tongka and pathiko joto nogono kok kasarka ani ustri no khanai angje mistake khlai live Nosto khaima kahai nor kebo hamsa boring bagi pora yakari Pori rok ta tongdi o sraptani tongtok thiasa kosto birman manu abo hake kok kasarka o monai buri abaki pathiko chungbo a kongno sanai o sungjaro baksa Borok tongo niji chukia leka pora kari hinkai bini logi tone eba hamsa bornobo support khlaya Pori Liya pora rok yakaribu tangi hinkai baksa Borok wansugo ani se pora kebang Pori khai oloda Borok kotor engge ano saknanya yakari kibi kelangno rok hene baksa Borok wansugo Bwkha nijini pattern ro support khaya abo hatia bat kobi kole abotwi wansumone ekdom chaya tangi hinba khoroksa leka pora kari Pori maya sia hangai nini pattern eba nini hamsa borno support khlai kusugo tisari future eba buskang saljora nukungo sinai nuknai kari hinkai a nukung salja kemai thangnai bahage hinba bosaibo sia bihibo sia hangai nogo simi asulai khwai tongai mungsa maya at least nukungo khoroksa porijak sinai nuknai tongkha manino a nukuno tese bunise alada different nungu thikno baksa Borok kusu kotorangke gana tonai Bwkhani borno saknangya yakari rimarok nugo phiaba boino ongma nukphano nini khani borno abotwi Borok hamyabai phatsa compare khlaimani chaya because joto Borok semya eba yasi kaiba saman kari sungcharo baksa kahmo tonai baksa hamyabo tonai but boini hamya tomungsamno nugoi nini hamsa borbo ateno ongnai henei wansumani bo chaya and tekesa kok pule hamsa purke religion nai hamjalai mai diba tongle purke tongo kakna jora phage nasidi neng Christian ang Hindu atike mungsa hamya phonogino kaklemani nukjago laibo jesapon ungtung pora rokle taya karti je Borok nini ka hamjago nono support khaya a Borok nono kobi Bwkha hamjakya so anidra batolte monasong khanai nati norbo o monai burni khukte te videono jesik mansak share khage chanai joto chela eba bure o videono nuke kaham wansumung sramu mantung oboni Bwkha hambai puilano ang darani yang tui chotono no kaisa message rina Muchungwi hamjago hene keboni bagai kebo live no Nosto khlaidi abotwini bahai jeng jalok laijak ungmani bagai hamjakmani bagai ang live ekta choice ma khaikya busaitei porano tuyui ani busai ano college admission ma jora ano sagabo nung Pori wi tongna hingke ba tongdi phiaba ang bai hingke ta tongdi hine nung Porina hingke aing nogo ang bai kagi thangpai di nung ang bai tongna hingke pora yakari rude hine ang hamjakma bagai bono busai hin chongna ma bagai ang porano yakari marikha busai ni choice khlai phiaba tabuk ano bokangna ni kok sawoi torture khai bu to ko khlai ano kangna ni kok sawoi yakari rohorka obahai hinoi shike ang pora yakar gala khamun tabuk Pori hoi tongkha ke ang ani live kaham kurunge no tongun man khamun ani obul hai kebo phanta ungthun chulani bagai Pori kebo ta tongdi tei chela rogbo buri rongno kaham ke hamjagai tongdi tei buri rogbo chela rongno kaham ke hamjagai tongdi kani khabaksa hingke che joto khaimanani ang amsungno daran yang tikko Muchungwi ani bahai bol hai kebo tang thun kebo buri rok tang thun chela rongni bagai pora ta yakar thun simin chana Muchungwi ang jate bui bai
bui be hamjakna kirijagoi chwlarok obo hai kwbangmano kok sao haifano joto chwlarok bo obo haia kaisa se amtui ang amsung daran yang ti kwchana muchungo hambai.